La deuxième partie de cette séance, on va voir le cheminement encadré, fermé, du nivellement direct. Il sera traité en 5 parties. Principe du cheminement encadré, compensation, comment ça s'effectue, le principe du cheminement fermé, et un exemple de calcul du cheminement encadré, puis un exercice de cheminement fermé. Bien, donc le principe de cheminement encadré. Donc c'est le même principe que le cheminement lancé, comme j'ai déjà décrit, mais on achève le cheminement par un point connu. يعني الفرق بين الشeminement encadré et le cheminement simple هو أن الcheminement simple كيبدا بان point connu A et on ferme le cheminement في un point B inconnu, ولكن في le cheminement encadré العكس يعني كنبداو بpoint connu وكنساليو في un point connu. Et cela nous permet de avoir deux altitudes ديال le point B contrairement le cheminement simple. يعني انا تنبدا بان point connu A ولكن تتكون عندي لالتيتود كوني تاع لو بوين بي يعني ديجا كوني هاد لالتيتود تنسميوها لالتيتود ان جي ام يعني اللي كنجيبوها من الراتاشمون كنجيبوها مثلا من لا كونسلطاسيون في الكاداستر او بيان في وزاره التجهيز ايتترا. دونك هنا هاد لا فالور اللي كتكون عندي ديال ان جي ام ديال لو بوين بي كنسميها لا فالور ريال ديال بي. دونك انا لا فالور اللي كنجيب لا فالور اللي كنجيب من الراتاشمون ولا اللي كنجيب من لا كونسلطاسيون كتسمى لا فالور ريال تاع لو بوين بي. دونك زد بي كالكولي. دابا غادي تخرج لي اون اوتر فالور اللي هي لا فالور اوبسيرفي بالشومينمون. يعني انا داك لو بوين بي فاش كندير الشومينمون كون جاشيف لو شومينمون بوي جو ميزور لو بوين بي فينالمون تلقى اون اوتر التيتود تنسميها زد بي اوبسيرفي. دونك هذه لا فالور اوبسيرفي دو بوين بي اللي ديفيني بار دونك بيان سور زد بي كتساوي اوبسيرفي تتساوي زد ا بلس لا سوم ديال لي دينيفلي بلس لا سوم دي دينيفلي دلتا زد ولا دلتا اش اي. هاد ليكار بين هاد لي دو يعني انا خرجوا لي دو فالور لا فالور ديال بي اوبسيرفي بوي لا فالور ديال بي كالكولي. يعني لا فالور ريال مع لا فالور اللي شفت انا في الشومينمون. هاد لا ديفيرونس بيناتهم كتسمى لا فيرميتور دو شومينمون اللي هي دونك تتسمى بهاد لوردر زد دو بوين بي اوبسيرفي موان زد دو بوين بي كالكولي. اتونسيون اون كومونس توجور بار لوبسيرفي. دونك هذه كتسمى لا فيرميتور دو شومينمون. نورمالمون هاد لا فيرميتور تيوريكمون خصها تكون ايغال ا زيرو بويسك il s'agit du même point. يعني انا فاش غادي نحسب لو بوين بي خصني نلقى لا ميم فالور اكزاكت ديال لو بوين بي كالكولي. مي جينيرالمون دونك ولا براتيكمون ما تلقاوهاش تلقاو اون بيتيت ديفيرونس تتسمى لا فيرميتور دو شيمينمون. بيان سور هنا غادي نشوفوا كومون اون فا تريتي هاد لا فيرميتور. بيان سور هاد تو دابور هاد لا فيرميتور ولا هاد ليرور دو شيمينمون خصو تو دابور اون دوا لو جوجي. خصنا نشوفوا لو جوجمون ديالو واش هذاك هذيك لا فيرميتور اي اكسبتابل او نو. Pour savoir est-ce que la fermeture est acceptable ou non, on mesure la tolérance. Qu'est-ce que ça veut dire la tolérance? La tolérance, c'est la valeur supérieure à ne pas dépasser. يعني مثال دابا غادي تخرج لينا مثلا في لا فيرميتور غتخرج لي مثلا خرجت لي في لا فيرميتور 10 ملم. باش غادي نعرف انا 10 ملم اسكو سي توليرابل او نو. 10 ملم شو غادي يقول لك لا مزيانه شو غادي يقول لك لا كثيره. دونك il faut un jugement. خصنا واحد المجال اللي غادي يحدد لينا الا فتنا هذا المجال غادي نقولوا بان هذا ليرور راه كبير. دونك الي انتوليرابل ولا كان الداخل تاع داك المجال دونك سي توليرابل. لا توليرونس لا فالور تيوريك ديالها اللي هي بلوز او موان 2.7 فوا ليكار تيب. دونك هي 2.7 فوا ليكار تيب. واش كيساوي ليكار تيب راه دونك كوني الي 1.7 فوا لا فوا لا راسين كاري ديال ان. دونك هذا الشيء تيعطينا بان لا توليرونس تيوريكمون خصها تساوي بلوز او موان 4.7 فوا لا راسين كاري دو ان. دونك هذه هي لا توليرونس تيوريك اللي تخدم بها في حاله الى دونك بغيتي تخدم دونك دو فاسون اللي هي تيوريك. سينون دونك في لو بولتان اوفيسيال خرجت واحد لا توليرونس اللي هي ريغلومونتير. شنو هي هاد لا توليرونس ريغلومونتير؟ هي كيفاش كنحسبوا لي توليرونس de façon réglementaire في cheminement. دونك اشنو كندير؟ tout d'abord je prends هاد les mesures je prends هاد les éléments هادو اللي هما L la longueur totale du parcours يعني la somme des distances و N grand N اللي هي le nombre de dénivelés تاع cheminement. مثلا في هاد الحاله عندي 1 2 3 4 مثلا نقولوا 4 يعني N شحال من dénivelé عندي ولا شحال من ستاسيون. le nombre de dénivelés c'est le nombre de stations. Et petit n هو le nombre de dénivelé au kilomètre. سهله هي لا فورمول باش كيتجبد الا عندك L et N on mesure on calcule N اللي هي تتساوي grand N sur L en kilomètre. هنا فيت اتونسيون يعني هاد لا ديستانس اللي غتخرج ليا L je dois la trouver en kilomètres. bien دونك الا لقيت هاد لا فالور هادي دونك كيفاش كنحسبوها؟ تنحسبوا ان صغيره. دونك اولا تنحسب ان كبيره وتنحسب ال عاد تنحسب ان صغيره. الا كانت ان
inférieur à 16, donc je mesure, je mesure là, j'utilise la formule. Sinon, si n supérieur à 16, غادي نخدموا بهاد la formule. وهنا les types de cheminement غادي نشوفوهم من بعد. Qu'est-ce que ça veut dire ordinaire, précision et haute précision. Donc la valeur اللي هي donc هنا le barrage اللي تيحبس ليا le cheminement, donc je dois vérifier la vérification هنا c'est comme un barrage. خص تكون la fermeture inférieure à la tolérance. Si la fermeture elle est supérieure à la tolérance, là je refais le travail. لحقاش الا l'erreur ديالي كبر من la valeur tolérance maximale, لقيت في la fermeture 17 ملم وانا خصني نلقى ولقيت انا في l'erreur ديالي لقيت 20. Donc هنا 20 ملم il est supérieur à 17, donc je dois refaire. Donc les mesures doivent être refaites. دابا غادي ندوزو supposons لقينا واحد العدد ديال une fermeture اللي هي tolérable, لقيت un erreur. Comment je peux le diviser هاد l'erreur là؟ Donc تنديرو هنا تندوزو la compensation ou bien تقدروا تسميوها la correction. La compensation ou la correction du cheminement altimétrique consiste à répartir la fermeture sur les mesures. يعني كنشد par exemple عندي 7 stations, كل station خصها تستافد, elle doit donc bénéficier من داك l'erreur. يعني مثلا une station غنزيد لها 1 ملم 1 ملم 1 ملم, il se peut une station غنزيد لها 2 ولا etc. Donc غادي نشوفوا comment on divise هاد les erreurs. Donc on suit une méthode et un procédé bien défini. Cet ajustement consiste à modifier les dénivelés. Donc, en répartissant la compensation CH. Donc, on la compensation ou la correction CH. Sur chaque année. Donc, attention, la compensation, elle s'effectue sur les dénivelés. Donc, on dit de la compensation les dénivelés. Comment on fait l'exercice? Pour être effectué de plusieurs manières. Donc, on a deux أنواع. Il a quand la dénivelé, il a quand l'erreur صغير بزاف, يعني un erreur اللي هو très minimal, وإلا كان un erreur اللي هو maximum, يعني ماشي صغير بزاف. يعني إلا كانت هنا ردوا البال, si la compensation elle est très faible, يعني صغير بزاف l'erreur. Donc la fermeture elle est très faible. باش كنعرفوا واش la fermeture très faible, كنقارنوها مع l'écart type. وباش كنجبدوا l'écart type هو التوليرانس على 2,7. Donc il a quand la fermeture inférieure à l'écart type, مثلا لقينا 3 mm ou bien 4 mm. Donc tout simplement je divise les stations, pour تنعطي chaque station par exemple على العدد. يعني مثلا عندي لقيت 6 mm وعندي 6 stations. Donc غادي نشد كل station غنعطيها 1 mm par exemple. Donc هذه un exemple. Donc il a quand si la fermeture elle est très faible, donc je divise par le nombre ديال le dénivelé. Bien. Maintenant, donc de proportionnel au nombre de dénivelés, chaque station bénéficie de la même correction. يعني كل station كتستافد من نفس la correction اللي كاينه. Par contre دابا الا كان la fermeture محصوره ها هي هنا dans le cas où l'écart, donc la fermeture محصوره بين l'écart type و tolérance. يعني la fermeture كبر من l'écart type, mais elle est toujours inférieure à la tolérance. ردوا البال راه ما خصهاش تكون supérieure à la tolérance. Donc الا كانت هذه الحاله هذه, donc on peut choisir entre les deux méthodes de répartition suivantes. Donc نقسموا جوج طرق, ولكن باش غادي نشوفوا واش من جوج طرق واش بلا distance ولا بلا dénivelé, je dois tout simplement calculer la pente du cheminement. تنحسب la pente ديال الشيمينمون كلها ديالي. يعني كنشوفوا لو شيمينمون ديالي واش شنو هي لا بونت ديالو. دونك شنو هي لا بونت دو شيمينمون؟ ردوا البال هنا, سي لا سوم دو لا فالور ابسولو دي dénivelé. Donc les dénivelés ديالي كنحيد لهم الاشارات. Donc j'enlève les signes et je fais la somme la valeur absolue du dénivelé divisée par la somme des distances. La pente du cheminement, donc il se peut exprimer en nombre entier ou là il se peut exprimer en pourcentage. Donc هنا اش كنلقاها؟ خصني نشوف الا كانت هاد لا بونت inférieure ل 5%, يعني inférieure ل 0,05. شنو كندير؟ on considère que la portée هنا الا كانت هاد لا بونت صغيره, donc on considère que la portée est importante plus que, donc on considère que plus la portée est importante, plus la dénivelée peut être entachée d'erreurs. Donc هنا تنكوريجيو par rapport la portée. de la portée هي la distance. يعني كنقولوا الا كانت لا بونت صغيره, يعني الشيمينمون ما فيهش une grande pente, كنقولوا بلي le cheminement donc elle est proportionnelle la portée. قد ما كانت la portée كبيره قد ما l'erreur تيكون كثير في الشيمينمون عندي. Donc هنا je corrige une correction اللي هي pondérée par rapport les distances. La proportionnelle les distances. Donc تندير CH, la correction C, CZ ou bien CH, كتساوي moins la fermeture divisé par la distance partielle ou la portée, donc la moins la fermeture fois la distance partielle ou la portée divisé par la somme, L ou la somme des distances. Donc la station, on va voir l'exercice comment on effectue
la correction. Et bien sûr, on a proportionnel à la dénivelée. Donc, on utilise quand la portée est supérieure à 5%, on considère que la dénivelée est importante et plus la dénivelée peut être entachée de l'erreur. يعني قد ما كانت la dénivelée importante تتكون عندي la dénivelée فيها l'erreur. Donc تكون l'erreur. Donc هنا contrairement الاخرى اللي عندها علاقه بلا portée. يعني الا كانت la pente كثيره بزاف يعني بان l'erreur elle peut être elle peut donc يكون عنده علاقه ولا peut être en relation avec la dénivelée. Donc la compensation غادي تكون هي CZ ولا CHI تتساوي moins la fermeture divisé par la valeur absolue de la dénivelée partielle divisé par la somme de la valeur absolue du dénivelé. Faites attention هنا on utilise la valeur absolue du dénivelé. واضحه؟ Donc غنشوفوا دابا un exemple d'exercice.